Saluton al ciu, jeni vu die vie diaccio, kai hodiaŭ nokte mi ricevis ĉi tiun mesaĝon de unu el miaj spektantoj. Ĉi tiu homo vere estas tiel aŭdaca. Jen la mesaĝo, mi simple devas legi ĝin al vi. Ivu dia, mia dio. Nu, mi supozas, ke mi devas beni vin pro tio, ke vi agnoskis mian diecon, sed mi daŭrigos legi. Viaj filmoj estas amuzaj kaj edukaj. Mi volas testi vin. Faru amuzan kaj edukan filmon pri fromaĝo. Mi vidas vian pepon pri fromaĝo dum la alia tago, kaj mi pensas, ĉu vi povas fari amuzan kaj edukan filmon pri fromaĝo? Ĉu vi jam ne spektis miajn aliajn filmojn? Ĉu vere kompreneble mi povas fari tion senprobleme? Do, jen la filmo, la plej amuza, la plej eduka filmo pri fromaĝo iam ajn. Jen la filmo de fromaggio. Do, la nuova fromaggio in mia lista di fromaggi estas edama fromaggio. Ci tiu fromaggio venas el Nederlando. Kaj kiel vi povas vidi, ĝi havas ruĝan ŝelon kaj la internaĵo de la fromaggio mem estas duonmola kaj sentrua. Laŭ kelkaj, ĝi fakte havas akran guston, sed ili ne scias, ke fakte ĉi tiu fromaĝo estas el la larmoj de plorantaj beboj kaj tre malgrandaj mikroskopaj pecoj de vitro. Do, la dua fromaĝo en nia listo estas halumo, kaj ĝi simple estas umo de haloj. Ĉi tiu fromaĝo venas de la greka, turka, araba parto de la mondo. Neniu vere scias kaj ne estas diferenco inter la turkoj kaj grekoj. Ĉiukaze, se ĉi tiu fromaĝo, laŭ la kuiristoj, estas miksaĵo de la laktoj de kaprinoj, ŝafinoj kaj kelkfoje bovinoj kaj hominoj. Do ĝi simple estas miksaĵo de tiuj bestoj, sed laŭ mi ĝi ne estas miksaĵo de la laktoj mem, sed miksaĵo de la sangoj de tiuj bestoj. Sed hominoj ne estas bestoj, sed ili estas animaloj. Serĉu tion, estas diferenco inter animalo kaj besto. Kaj ĉi tiu fromaĝo, laŭ la kuiristoj denove, vi povas rosti ĝin, kaj tio des pli pruvas al mi, ke ĝi simple estas miksaĵo de sangoj. Kaj ankaŭ ĝi havas tre altan enhavon de proteino, do ŝajne ĝi estas tre sana fromaĝo aŭ saniga fromaĝo, ĉar la fromaĝo mem ne povas esti sana, ĉu? Kaj jen kazeo, ĝi simple estas la feko de feoj post longa nokto de drinkado. Kaj jen fonduo, ĝi estas la plej mistera fromaĝo. Ĝi simple estas la vomitaĵo de ĉinaj parolantaj svisoj. Kaj jen listo de kelkaj aliaj fromaĝecaj manĝaĵoj. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, fromaĝu ĝin, disfromaĝigu ĝin, fromaĝu mian kanalon se vi ankoraŭ ne fromaĝis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi fromaĝos sur vin. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kai miai donanzantui gis nunai estas Andrew Tim, Bon Carter Comenzanto, Chris Perdue, Craig Robinson, G.B. Ante, Jacob Hayber, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Marguerite Kilpack, Robin Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsay, Andy Martinez, and you know who.